Lia hirak ne'e hato'o husi komunidade afetadu inundasaun sira iha Lagoa Tasi Tolu, hafoin kuaze fulan ida, hamutuk ho Xanana Gusmão halo esforsu hodi aterru dalan, hahú husi Lagoa 1, Lagoa 2, Tasi Tolu, to'o Maslidun. Komunidade hato'o agradesimentu ne'e tanba konsidera úniku líder hanesan Xanana mak haree no sente susar no terus ne'ebé povu sofre, hodi hamutuk ho povu, halo esforsu para hasai povu husi sira-nia sofrimentu. Daudaun ne'e komunidade iha Lagoa 1 no 2, Tasi Tolu, ba to'o Maslidun bele halo ona movimentu tanba dalan di'ak ona. Tanba sidadaun ida-ne'e ami hela susar no terus. Mas agora ida-ne'e ami mós kontente. Ami mós kontente. Agora estrada tama ba ami, ami ona, bee mós menus ona husi ami, ami mós kontente. So ami orgullu tebetebes ba maun boot Xanana ne'ebé mak marka nia prezensa hodi mai hasai ami husi susar ba terus, husi bee-laran ba rai-maran. Hanesan uluk profeta Moisés hasai povu husi rai tasi laran hodi ba rai Ejitu. Ne'e hatudu katak maun boot Xanana, Kay-Rala Xanana Gusmão maka hanesan profeta ne'ebé mak uluk. Ne'ebé nia hasai povu husi terus laran ba di'ak. I agora, ami orgullu tebetebes tanba ami ne'e sei, ami hotu-hotu mate, mate tiha ona. I depois maun boot mai hasai ami husi mate ba moris. Haree, realidade mak ne'e. Estrada. Hosi ne'ebá mai to'o ba, to'o ne'e maun boot ninia realidade ami haree ho matan. Ida-ne'e mak ami haree. Ha'u ne'e loos atu saida. Ha'u memang ha'u militante Fretilin. Maibé to'o agora, governu sai ba iha ne'ebá, nunka sei tau matan ba ami. Dezastre naturais, desde dia 4 de abril to'o agora. Nunka governu tau matan mai ami. Hein hela de'it. Ami agradese ba avó Nana tanba horisehik ho ohin ne'e, ami-nia uma ne'e ami bele, hanesan iha oin ne'e bele maran fali. Jadi ami kontente tebetebes bainhira avó Nana mai iha ami-nia fatin, para atu diretamente, ema ida la tau matan mai ami. Maibé ho avó Nana nia prezensa iha ne'e ami agradese tebetebes. Tanba ida-ne'e aman ida ne'ebé ke domin na'in. Aman ida ne'ebé ke laran luak fuan boot tebetebes mai ninia povu sira. Ida-ne'e mak ohin loron horisehik ho ohin ne'e ami hamutuk iha fatin ida-ne'e. Tanba ami kontente, tanba ami-nia aman ida ne'ebé ke domin na'in ne'e mai bele to'o iha ami-nia fatin, bele tau matan, nia bele tata ami-nia uma sira-ne'e. Maske iha bee-laran maibé ami la'o tiha ona iha rai-maran. Ho esforsu husi Xanana no komunidade área refere, daudaun ne'e komunidade balun komesa hela fali iha ida-idak nia uma. Líder karizmátiku ne'e mós fó apoiu tanke ba komunidade, nune'e bele asesu bee moos. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.